Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai nduikeu hezie 28 tingkum 2022 sum mai tingchu gu Zeme ma nsa news Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. North East State Assam ge anui Zemeram Presbyterian Church Dauben Kelome ne Christian pungchube zai Christian tewgutibe Gospel Golden Jubilee Celebration kahengibe tingkum kum 50 chang dibe gu tattibe nduikeu hezie 21 tingkum 2022 mai pebâm PC Dauben Kelo gene kahengi de lei ze kacheu de lei. Anui Zemeram Presbyterian Church Dauben Kelome ne Christian tewgube kum ze tingkum 1972 kum ge tewgu ze naikum tingkum 2022 chang gai dadege tingkum kum 50 Christian tew chang di de lei ze kacheu lei. Zai Presbyterian Church Dauben Kelome ne tingkum kum 50 Christian tew chang dibe celebration Gospel Golden Jubilee kahengi ge sampui teitatewbe ze lungzeu ne ngaube suigut aipaube sampui zene teitatew de lei ze kacheu lei. Zai chige speaker chang ze sam yibe sa gaibe peu Reverend Joshua Jenme, moderator ZP ne chang gai, zai chige sub team ze kupat kaibe ngeudibe aipaube sub team zene tei de lei. Zai chige speaker chang ze sam yibe sa gaibe peu Reverend Chilungbe Penme, area pastor ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi heling lat kaibe ge Reverend Paudoteng Neume, Principal, Presbyterian Theological Institute, CST Synod Haflong ne chang gai de lei ze sa lei. Zai Presbyterian Church Dauben Kelome ne tingkum kum 50 Christian tew chang dibe pelui yi ne ze mâ du kenambe ga ze hengi chi lube ziegene zai hengi loi gai lube ziegene penui suibe suigut gene Zeme ma nsa ge kai lau ze peichang gai beibe ziegene aige i ne nangnui haimena suage lia gai de lei. Zai North East State Assam, Dibrugarh District benai Tinsukia District ge tattibe nduikeu hezie 26 benai zenai nduikeu hezie 27 tingkum 2022 mai ge tingrui rabe suage tingkerun zai tingmau ze pe peirei gene kevun ice kesak ngaikeu ze pelane tew ze kelak ki 500 riâ kevun ice kesak ne tonsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Dibrugarh District gu official ne PTI me suage ma nsa pau gaibe chai sui ze chuna riâ changbe Dibrugarh District ze kesak kevun ice pe peirei ne ngaikeu ze kelak ki ramme zai kelak gu property mâ kero ramme ze tew nsia ze lamui rei lei ze kacheu lei. Kagene chi kesak pe peirei gene kevun ngaikeu ze ziemmename dage tew kahezambe benai ziemmena keringting tew ngga gaibe za mâ du chuna riâ seu ma rei lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam, Tinsukia District benai Dibrugarh District ge pe peirei gene kevun ice kesak ngaikeu ze kelak 500 riâ tew kansiabe ze Moran, Tingkhang, Lahowal, Lekhai zai Naharkatia ge tew kansia de lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe North East State Assam, Tinsukia District, Dibrugarh District zai pebâm kechâm châmbe ge kevun ngaikeube ziegene chuna riâ kevun ne kedeikang du ngau chi ta zi ze tuâpu ze la lei ze kacheu lei. Zai Assam Jorhat District ge leopard heradipui nzei ze petak hangge peu ra ze ziemmename je kanggibe gene ziemmename pelane tew ze mina hang 15me heradipui ne nggi bei ze kahezam de lei ze kacheu lei. Zai ji ziemmena mina hang 15me kahezambe ruage mina hang chum za forest official hênam ge zai hênamkang reime tâtewme lei ze kacheu lei. Zaine chige leopard heradipui ne nzei ze petak hangge peu ze ziemmena je nggibe ruage mpuinung zai henapoine ramme lei ze kacheu lei. Zai aime bau ze Rainforest Research Institute ge bam lei ze kacheu de lei. Zaine heradipui ze nzei kesang dibe ziegene ziemmena bambe heki tai ramme pak ru zai gari mpuiki ramme ge pakpat ze gari tatpat beibe je nggi ze bam de lei ze kacheu lei. Zai heradipui ne nggi bei ze kahezam ze chuna reheuki ge teiwang ai lu ze teleu ze la lei ze acheu. Zai aize heradipui ze pe ki ge teigeu kai dai ra hangge hênamkang reime forest officialme ramme ne pie ze la lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi sipeu Prahlad Modi benai pe ki baume zai pe gu driver Karnataka Mysuru ge pe ki gu gari tei lu ze tebeitewpatbe gene mâ petâu siabe dau ze lokat gene gari kau ze accident tew ze kahezam de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi sipeu gu gari accident tew ze kaube hige gari lungge bamme driverpeu, zai pampaupeu, zai pe na rehangpeu, zai pe nâu kinapeu gari lungki ge bam de lei ze kacheu lei. Zai lokat gene petâu siabe pat ze gari kau ze accident tew ze kahezambe ziegene chuna aime bau ze JSS Hospital reheuki ge teiwang gai ze teleu ze la lei ze sa lei. Zaine Senior Citizen for Society Manipur, SCSMme ne sa ze Mao menai Southern Angamime heramrai zai kedei ndeu ne kakleube lam ge pei ze Manipur gu government menai Nagaland gu government kagene nguampau ra de lei ze kacheu de lei. Kagene mau mak ze nang lei dizai na Indiaram gu central governmentme ne du pei ze pie lau ze kacheu lei. Zai SCSM ne sa ze Maome gu heramrai area ndeu ge ze chuna kakleube ze DBB ze pat di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene state governmentme ne kelo ze aipau lam ge samram ze pie ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. State gu governmentme ne aipau lam ge kelo ze pie lei mak dizai na Maome gu border heramrai kak benai Southern Angamime kakge kakleube zai mâ petâu siabe kedi kedibe ramme ze pat dau dui de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu kecharangkâng lam ge ning katinggeube lam ge dilangbe pui Union Finance Minister Nirmala Sitharaman pa hangge siabe ziegene AIIMS gu reheuki ge pehî tei ze routine gene check up tew ze pechu pie ze la lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ze tat tibe hemamai ge pe hang siabe ziegene AIIMS gu reheuki New Delhi ge teiwang gai ze admit tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu A Single Dose of Bharat Biotech International Vaccine, iNCOVACC me ne ai COVID-19 herarit lam ge Indiaram ge ntau hero ze meeting bam ze program bambe gene sam kam gaibe chai sui ze Indiaram ge private hospital ge service tax GST 5% lu gai ze COVID-19 hengîm kai ra hangge pemi ze kecharangkâng 800 lu gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu private hospital reheuki ge ai COVID-19 gu vaccine hengîm kai ra hangge hengîm kat dose kat ge pelane tew ze kecharangkâng 150 lu gu lei ze kacheu lei. Zai hengîm leine dose leine kai kam gai ra hangge zai ai COVID-19 vaccine gu kat teleupat ra hangge pelane tew ze kecharangkâng COVID-19 vaccine hengîm kaibe gu charge lu kam gai dezaine 1000 nang gu lei ze kacheu lei. Zai chaugume ai COVID-19 herarit ze nggi ra hangge COVID-19 gu vaccine hengîm kap loi lume du hengîm kap dai ra hangge kena dose kena primary vaccine kacheube hengîm ze wang dai rabe tingkum kum 2023 keriekeu loi gaibe riâ kechangbe aipau dose kena primary vaccine ze private hospital ge hengîm kap ra hangge ngau gu lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram ge COVID-19 herarit ze chuna keleu kesang ze chu dai dibe ziegene Delhi gu governmentme ne mâ nsapau ze samrang chang gaibe chai sui ze Delhi ge government school leine ze wang dai rabe nduikeu hezie 31 tingkum 2022 gene wang dai rabe keriekeu hezie 15 tingkum 2023 riâ leisinam leine ze winter vacation heta ting gu sau ntak kaibe hi pei gai gu lei ze kacheu lei. Zai ai government gu teacher chang ze leisi kaketeibepeu changme leine ze Delhi gu airport neilimbe sau gaibe bam ge COVID-19 gu duty tew ze bam gu lei ze kacheu lei. Zai South Korea ge herarit kechambe mi ngkuak mâpui virus ne tew ze ziemmena chaibe herarit brain eating amoeba Naegleria fowleri kacheube mina hangkat ze deitau gai ze pa ngkuak tew kam di ze pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai aipau mi ngkuak mâpui herarit ne tew ze chaibe herarit ze South Korea ge mina hangkatpeu ze deitau gai ze chai dibepeu ze Thailand kedei gene tat tibe nduikeu hezie 10 mai ge South Korea ge wangchang gai ze reheuki ge pechu teiwang gai ze tat tibe nduikeu hezie 21 tingkum 2022 mai ge pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai aipaupeu South Korea ge mâpui mârikpui ne mi ngkuak tew ze herarit kechambe ziemmena chaibe herarit pung lu ze Thailand kedei ne wangbepeu ze aipau nrarit pungbe tak ze kanruibe ze sau ma lei ze kacheu lei. Zaine North America benai USA, United States America ge hemai luke gevun snow pe peirei ne ngaikeu ze ziemmename je kahegeibe gene tewchat nibe mina hang 57me chai chang di de lei ze kacheu lei. Zai North America benai USA, United States America ge pe peirei gene snow kevun ngaikeu ze phut zai pehu chang dibe ze 6 feet riâ hu chang di de lei ze kacheu lei. Zai nduikeu hezie 25 tingkum 2022 ntak mai Christmas mai gîmsingbe mai ge Southern Philippines kedei ge tingrui ka'nchibe wang ze mina hang 13me keringting tew ngga gai ni de lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe mina hang 23me hedui ne nai tat time je peu lak ze larei lei ze sa lei. Zai Japan kedei ge du hezie 10 ne lungge henai kum kum 2022 ge kevun snow ze ngai ngkeu ngkie lang de lei ze kacheu lei. Zai Japan kedei ge ai kevun henai kum ngai keu ngkiebe gene ziemmename pelane tew ze chai dibe mina 17me hezie 10 ne lung gene penui keringbe ga gai di de lei ze du kacheu de lei. Aigene nemai nduikeu hezie 28 tingkum 2022 sum mai tingchu gu Zeme Mansa News a luai gai de lei. Pie gai zai ngkie gai nime leine ze to de lei. Zai chaugume chuna riâ changbe video like benai share tew gai mak bam dizai na video like tew gai ra hangge kiam gai. Zai nangnui sikiname ramme ze video zai news Mansa ze share tew gai kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei.